Nakunam kadi iti bagim ti kastoy, "Kanayon nga siak ti agpakpakumbaba"? Wenno napadasam kadi ti nauy-uyaw ken kinatkatawaanda gapu iti kasasaad iti biag wenno gapu iti nagkamalian? Kabsat, saanka nga agmaymaysa. Ngem denggentayo man ti kari ti Apo para kadagiti patuloy nga napakumbaba laksid kadagitoy nga kapadasan. Matthew chapter 23, verse 12. Ti siasinoman a mangitan-ok iti bagina, maipababanto. Ngem ti siasinoman nga agpakumbaba, maitan-okto. Ephesians chapter 4, verse 2. Kanayon koma a napakumbabakayo, naanus ken nasingpet. Ipakitayo ti ayatyo babaen iti panagtitinnulongyo. James chapter 4, verse 6. Ngem nabilbileg pay ti parabur iti Dios, kas nailanad iti Nasantoan a Surat. Busoren ti Dios dagiti napasindayag, ngem itedna ti ad-adu a parabur kadagiti napakumbaba. James chapter 4, verse 10. Agpakumbabakayo iti sangoanan ti Dios, ket itan-oknakayto. 1 Peter chapter 5, verse 5. Dakayo nga agtutubo, paiturayankayo met kadagiti nataengan. Dakay amin, agtitinnulongkayo kas napakumbaba nga adipen. Ta kuna ti Nasantoan a Surat, "Busoren ti Dios dagiti natangsit, ngem paraburanna dagiti napakumbaba." 2 Chronicles chapter 7, verse 14. No agkararagda kaniak ken agbabawida ket talikudanda ti dakes nga aramidda, ipangagko ida iti langit, pakawanek dagiti basbasol ket parang-ayak manen iti dagada. Luke chapter 14, verse 11. Ta maipababanto ti amin a mangitan-ok iti bagina, ket maitan-okto iti amin nga agpakumbaba. Micah chapter 6, verse 8. Saan, inlawlawag kadakayo ti Apo no ania ti naimbag. Daytoy ti dawatenna kadatayo. Aramidentayo ti nalinteg, ipakitatayo ti di agbalbaliw a panagayat, ken agtulnogtayo a sipakumbaba iti Diostayo. Proverbs chapter 3, verse 34. Dina pagan-ano dagiti natangsit, ngem paraburanna dagiti napakumbaba. Proverbs chapter 11, verse 2. Dandanin ti pannakaibabain dagiti natangsit, nasaysayaat ti agpakumbaba. Proverbs chapter 18, verse 12. Saan a maraem ti maysa a tao no saan a napakumbaba. Ti natangsit a tao agturong iti pannakadadael. Proverbs chapter 22, verse 4. Agbutengka iti Apo, agpakumbabaka, ket magun-odmonto ti kinabaknang, dayaw ken atiddog a biag. Proverbs chapter 27, verse 2. Bay-am a ti sabali a tao ti mangidayaw kenka, uray ganggannaet, dimo itan-ok ti bukodmo a bagi. Psalm chapter 25, verse 9. Iturongna dagiti napakumbaba iti nalinteg a dalan, ket isurona ida iti pagayatanna. Psalm chapter 149, verse 4. Ta pagragsakan ti Apo dagiti tattaona. Dagiti maidadanes, pagballigienna. Romans chapter 12, verse 3. Gapu iti parabur ti Dios kaniak, ibagak daytoy kadakayo amin. Diyo ipapan ti bagiyo a nangatngato ngem iti rumbeng. Natanang koma ketdi ti panagpanpanunotyo. Ket usigen ti tunggal maysa iti bagina kas mayannurot iti rukod ti pammati nga inted ti Dios kenkuana. Dikay mangidumduma, dikay agpalangguad. Makigayyemkayo ketdi kadagiti nanumo a tattao. Diyo ipagarup a mammasiribkayo. Philippians chapter 2, verse 3. Dikay agaramid iti aniaman gapu iti kinaagum wenno kinapalangguad. Agpakumbabakayo ketdi ti maysa ken maysa, ket diyo ipagarup a naim-imbagkayo ngem dagiti dadduma. James chapter 4, verse 13 to 16. Ita, denggendak, dakayo nga agkuna, "Ita wenno inton bigat, agbiahekaminto iti maysa a siudad. Agnaedkaminto sadiay iti makatawen. Agnegosiokaminto ket adunto ti maganansiami." Diyo ammo no anianto ti panagbiagyo inton bigat. Ngamin, mayarigkay iti angep nga agpukaw kalpasan iti apagdarikmat a panagparangna. Kastoy koma ketdi ti sawenyo. No ipalubos ni Apo Dios, agbiagkaminto, ket aramidenminto daytoy wenno daydiay. Ngem natangsitkayo met, napasindayagkayo. Dakes amin iti kastoy a panagpasindayag. Amen.